Чӑваш Енре «Халӑх участковӑйӗ» конкурса пӗтӗмлетнӗ. Унта республикӑри 20 полици ӗҫченӗ хутшӑннӑ. Онлайн-суйлав мелӗпе кашни ҫын хӑйӗн сассине тивӗҫлӗ йӗрке хуралҫишӗн пама пултарнӑ. Кӑҫал чи нумай сасӑ пухса «Халӑх участковӑйӗ» сумлӑ ята Тӑвай районӗнчи полици уйрӑмӗнчи Николай Шамбулин ҫӗнсе илнӗ. Ҫӗнтеретӗп тесе шухӑшлама та пултарайман, каласа кӑтартать Николай Шамбулин. Хамӑн ӗҫе ҫеҫ пурнӑҫланӑ, пӗлтерет ҫӗнтерӳҫӗ. Халӑх пысӑк хак пани тата тивӗҫлӗрех, ҫӳллӗрех шайра ӗҫлеме хистенине палӑртать вӑл. Халь 10 ҫул уже участковым ӗҫлеп хам участкра кунта. Ну, мӗнпур халӑх паллать, наверное. Ҫавӑнпа, наверное, пурте голосовать тунӑ маншӑн. Кашни патне вӑхӑтра килме тӑрӑшап. Унӑн хӳттинче 6 ял. Унта 4200 ҫын пурӑнать. Хӑйӗн ялӗсенчи кашни ҫыннине пӗлет участковӑй. Йӗплӗ пралук леш енчен килнӗ ҫынсем патне те кашни кунах килме тӑрӑшать йӗрке хуралҫи. Тепӗр хут йӗркене ан пӑсчӑр тесе вӗсемпе калаҫусем ирттерет. Пирӗн участковый питӗ лайӑх, питӗ лайӑх ӗҫлет, проблемӑсӑр решать туса парать. Йӗркеллӗ участковый ним те хурламалли ун ҫинчен каламалли ҫуккӑ. Николай Викторович хӑйӗн ӗҫне пӗлсе ӗҫлет. Кашни хӑйӗн патне пыракан ҫыннӑн ыйтӑвӗсене, ҫивӗч ыйтӑвӗсене вӑхӑтра пӗлсе татса тата саккунпа килӗшӳллӗн тӗрӗс татса пама тӑрӑшать. Яваплӑха туйса, ҫынпа ҫын пек пулса, хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ шайра туса пырса ҫак ята тивӗҫлӗ пулчӗ пирӗн участковый. Пушӑ вӑхӑт сахалтарах. Ҫапах та вӑл пулсан яланах ҫемьепе ирттерме тӑрӑшатӑп, пӗлтерет чи маттур халӑх участковӑйӗ. Мӑшӑрӗпе пӗрле ывӑл ӳстереҫҫӗ вӗсем. Чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче участковӑйсен Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑвӗ иртӗ. Николай Шамбулин унта Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев.